Goodemorjes. Ekj well junt jreessen derch Jesus Christus, ons Herr un Heilaunt, dee waut jebuaren wort un jestorwen aum Kjriez fa ons, sien Bloot to vegoten, un dan trigj nom Himmel fua, soo daut hee kunn ons dän Halpa schekjen, soo aus hee säd. Soo, Pinjsten Sindach, et es veleicht nich een Aundacht, waut ons woat onbekaunt sennen, oba de Heilje Jeist es werkjlich jeschekjt fa mie un die, om ons halpen derch dit Läwen, soo daut wie nich derwen auleen hia derch gonen. Daut wie nich derwen wundren ooda jleewen ooda duren, aus wie daut rajcht doonen ooda han ooda nich. Wäajen Jesus säd, daut wia needich fa mie un die, daut hee dän Halpa schekjen wudd, soo daut wie de Woarheit wudden weeten. Soo, wie woaren derch mearere Dinja gonen. Mott seenen, fa woo väl wie hia woaren Tiet han. Ekj hab mearere Dinja oppjeschräwen, opp waut fa Wajch de Heilje Jeist ons Halpa es, perseenlich fa mie un die vondoag. Wie woaren äwa mearere Dinja gonen. Mott seenen, fa woo väl wie Tiet han. Un dan, jo, wan jie june Bibel met han, ekj woa mearere veschiedne Schreftstekjen äwagonen, oba ekj woa aunfangen met Johanes Kapitel 16, de 13. Varsch. Oba ea wie doa äwagonen, woa wie noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie wellen ons bedanken aun die vondoag zemorjes, daut du hast dien Heiljen Jeist jeschekjt opp dise Ieed, ons Halpa to sennen, ons halpen die kjanen to lieren, ons halpen diene Woarheit kjanen to lieren un uk daut hee ons halpen deit, daut wie weeten, waut Woarheit es. Daut hee ons leiden deit derch dit Läwen. Wie danken die fa daut. Un soo uk vondoag zemorjes wurscht du derch dien Jeist ons hia leiden, fieren, derch de Weisheit, waut hee ons jäwen deit. Onse Uaren, onse Hoaten opdoonen, onse jeistelje Uaren un Hoaten opdoonen, soo daut wie werkjlich wudden von die hieren vondoag zemorjes. Wie danken die doafäa, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, de Heilje Jeist, de ieeschte Dinkj, waut ons, ooda veleicht nich de ieeschte Dinkj, oba de ieeschte Dinkj, waut mie hia oppjeschräwen es, daut deit ons halpen, mie un die, dee halpt ons en de Woarheit nenleiden, daut wie weeten, waut Woarheit es. Daut wie nich derwen horchen, wan aundre ons Dinja vetalen un sajen: "Okay, ekj woa daut dan aunnämen aus Woarheit, wäajen dee haft mie daut jesajcht." Oba wie, de Heilje Jeist en die, dee deit die doamet halpen, daut wan du no Gott sien Wuat kjikjen deist un doa wäa sajen, daut dit es, waut daut meent, de Heilje Jeist halpt die doamet, om to seenen, aus daut Woarheit es. Eenjemol, wan eena waut hieren deit, denkjt eena, dit stemt nich. Daut somewhat es hia bloos oajch doamet, wan mie, ekj kaun daut bloos nich dän Wajch vestonen. Eenjemol deit de Heilje Jeist ons dän Wajch daut krakjt wiesen, waut de rajcht Woarheit es. Un eenjemol mott wie uk nu kjikjen, aus dit, waut ons dit jäajen aunwäajen, waut ons Hinjagrunt es, aus wie oppjewossen sent. Soo, wie motten oppaussen, doano, soo, doano deit hee ons halpen, wan wie am froagen doonen. Soo, de 13. Varsch en Johanes 16 sajcht: "Oba wan de Jeist, dee Woarheit es, komen woat, dee woat junt volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden. Hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft un woat junt sajen, waut noch komen saul." Ons fält daut nich aun Prädja, waut doa komen sea straume, bunte Aundachten väabrinjen, daut sikj daut saul sea, sea scheen un aunjenomen hieren, soo, un dan, nu haft eena waut Goodet jehieet, wan hee vesteit soo fein to vetalen. Ons fälen Prädja un ons fält daut, daut dee daut Wuat väabrinjen doonen, oba ons fält daut nich, daut daut mott utjestraumt doll es, waut et es. Gott sien Wuat sajcht daut kloa. Un de Heilje Jeist wiest ons daut dan, aus daut Woarheit es. Hee sajcht hia, de Jeist, dee waut Woarheit es, woat ons uk de volle Woarheit halpen lieren. Soo, eenjemol dan hieet eena, west du well ne jewesse Kjoakj foaren, wäajen dee kjennen doa räden. Daut hieet sikj sea scheen. Nu, nich daut daut oajch es, wan ekj kaun ne scheene Aundacht väabrinjen, oba wan daut bloos wäajen scheene Wieed es, wan wie daut han, dan es et, daut Jesus säd daut, daut woaren to Enj sikj Rädna aunnämen, bloos om äare Uaren kjitlen. Un wie hopen nich, daut de Sach hia soo es. Wie proowen emma bie de Woarheit to bliewen. Un wie haben uk foaken jesajcht, wan wäa toohorchen deit un sajen, dit stemt nich, ekj jleew nich, daut dit rajcht es, rät ons doavon aun, wie dan werkjlich met junt opp dol saten un doa äwagonen. Om to sajen, aus een Fäla jemoakt worden ooda nich. Oba de Jeist, waut Woarheit es, dee wiest ons de volle Woarheit, dee halpt ons dee lieren, de volle Woarheit lieren. Un een Wajch, woo wie weeten, daut de Jeist es, waut ons daut wiesen deit, wan hee deit never von sikj selfst räden, sajcht de Varsch, hee wiest emma no Jesus, waut hee jehieet haft von dän. Soo, de Heilje Jeist deit ons halpen, de Woarheit kjanen to lieren. De näakjste Dinkj es en de 14. Varsch un de 15. Varsch, daut de Jeist ons openboaren, ooda Jesus openboaren to ons, soo daut wie dän kjanen, soo daut wie kjennen dän aunnämen, un uk en ons, daut wie kjennen soo läwen aus hee. De 14. Varsch sajcht: "Hee woat mie veharlichen", dit es de Heilje Jeist, Jesus rät hia. Hee sajcht, de Heilje Jeist, hee woat Jesus veharlichen. "Hee woat von miene nämen", dee waut to Jesus jehieren, "un junt daut sajen un dietlich moaken." Hee woat dee, waut Jesus aunjehieren, sent waut wellen, waut Jesus haft aunjenomen, de Jeist, dee woat dee nämen un dee am dit dietlich moaken, wäa Jesus werkjlich es. Hee woat onse jeistliche Uagen opdoonen to Jesus un to wäa hee es. Dan sajcht hee: "Aules, waut de Voda haft, es uk mient, doawäajen säd ekj, hee woat daut von de miene nämen un junt daut sajen." Wan jie Gott jehieren, de Heilje Jeist, hee woat junt Uagen opdoonen to Jesus un uk to de Woarheit. Soo, hee woat daut opmoaken to ons un en ons, soo daut wie kjennen am to Jefaulen läwen derch dän Jeist siene Help. En Lukas Kapitel 4, un dan nu dän uk Lukas Kapitel 24. Nä, bloos, jo, 4 un 24, jo. De Heilje Jeist, dee deit ons fellen met soone Krauft, waut wie veleicht nich selfst bejriepen kjennen. Nich meenen, daut wie nu woaren, ons Kjarpa woat soo stoakj sennen, aus wie noch never jekjant haben, oba hee woat ons en siene Krauft schenkjen, soo aus wie nich wudden haben jejleeft von verhäa. Lukas 4, Varsch 14 sajcht: "Jesus kjeem en dän Heiljen Jeist siene Krauft trigj no Galiläa. Un de Niees vespreed sikj schwind derch de gaunze Jäajent." Mau rajcht, Jesus kjeem en dän Heiljen Jeist siene Krauft. Soo, wie kjennen ons doamet treesten, daut en de Krauft, waut Jesus oabeiden deed, aus hee hia en Fleesch wia, aus Mensch opp de Ieed, dee Krauft haft hee ons uk jeschenkt. Daut wie en dän siene Krauft kjennen. Un daut wichtje Poat, waut hia es, sajcht, de Niees vespreed sikj schwind en de gaunze Jäajent. De Niees von Gott sien Himmelrikj. Daut wia nich, daut de Niees von de Krauft vespreed wort. Wie haben en dise Tiet hia, wie soo väl Menschen sajen: "Oh, wie haben soone Krauft derch dän Heiljen Jeist. Wie kjennen doonen un räden soo aule Sorten Dinja opp, waut wie kjennen doonen derch de Krauft." Un ekj well nich sajen, daut doa kjeene Krauft dän Wajch hinja es, waut hia meent, daut es de Krauft, un daut wie de Beruafheit haben, Gott sien Wuat wieda to spreeden. Hee sajcht, daut spreed sea schwind derch de gaunze Jäajent. Hee kjeem en de Krauft von dän Heiljen Jeist. Un waut Jesus deed, hee kjeem un hee prädicht daut Himmelrikj. Hee wees aules aun trigj nom Voda. Un dan 24, Varsch 49 sajcht: "Ekj woa junt daut schekjen, waut mien Voda junt vesproaken haft." Daut es Lukas 24, Varsch 49. Sajcht: "Ekj woa junt daut schekjen, waut mien Voda junt vesproaken haft, oba blieft en Jerusalem, bat de Krauft von bowen äwa junt komen woat." Soo, hee sajcht, aum Aunfangs, meist aum Aunfangs von dit Lukas-Buak, ooda dän Breef, sajcht hee, daut hee kjeem, Jesus selfst, en de Krauft von dän Heiljen Jeist. Un dan sajcht hee en de 24. Kapitel, de 49. Varsch, daut wie dan, daut de Jinja sullen doa bliewen en Jerusalem, bat de Krauft von dän Heiljen Jeist ieescht woat äwa an uk komen. Wan wie de Jeschicht een bät velenjd kjikjen, dan wie woaren nu nich hangonen, oba et es en Aposteljeschicht 2, rät hee von, aus dee aun dän Pinjstdach, aus de Heilje Jeist äwakjeem, daut wia daut een sea luda, ruschenda Wint. En waut see äwasaten, waut Enjelsche wudden sajen, daut hieed sikj een jefäadelja Wint. Daut wia noch grulich, soo aus daut de Wint daut wort. Un dan kjeem dise Tung von Fia äwa dee, waut sikj doa soo en dise Stow bemoakjt hauden, toojeschloten, wiels dee hauden Angst, waut an wudd woaren, wan see sikj bloos frie romjinjen en de Staut. Oba aus dise Krauft, de Heilje Jeist, äwa an kjeem, muaken see de Däaren op un jinjen rut un fungen aun to prädjen. Dise Krauft es von waut Jesus hia räden deed. Dee Krauft, waut dan woat äwa an komen un uk äwa ons, wan wie jleewen, dan aul dee, waut am jehieren, dise Krauft jeft en ons ieeschtlich de Fräd, daut wie am jehieren doonen, un hee jeft ons de Broowheit toom sajen: "Hab jie aul jehieet von waut Jesus haft jedonen en mien Läwen?" Nich waut ekj hab jedonen en mien Läwen, ooda waut ekj mie selfst hab kunt veendren, oba dit kjemt derch dän Heiljen Jeist siene Oabeit. Dan uk en Reema 15, Varsch 18 un 19 sajcht hee, dit es waut Paulus hia schriewen deed to de Reema, hee sajcht: "Ekj wudd nich woagen, von irjent sest waut to räden, aus daut, waut Jesus derch mie, derch Wuat un Woakjen, derch Tieekjens un Wunda en de Krauft von Gott sienen Jeist jewirkjt haft, de Velkja bat doa to brinjen, daut see Gott jehorchen, un soo hab ekj uk von Jerusalem bat Illyrien aulewäajen daut Evangelium von Christus jeprädicht." De Apostel Paulus sajcht hia, hee wudd sikj daut nich woagen, von irjent sest waut to räden, aus von Jesus un de Krauft derch dän Jeist, daut hee daut haud kunt prädjen derch dise gaunze Omjäajent. Hee wudd sikj von sest nuscht woagen to räden, aus von daut, waut hee haud jedonen. Un wie haben uk eene Uasoak, doa nu opptopaussen fa ons selfst, wan Gott haft eene Veendrunk jemoakt en ons Läwen, daut wie dan uk doa de rajchte Städ de Ea jäwen doonen. Daut wie nich sajen: "Na, nu hab ekj schlieslich kunt mie aufwanen met waut emma daut dan mucht sennen, de Aunjewanheiten." Oba sajen: "Gott haft derch mie een Wunda jedonen, haft daut wajchjenomen von mie, daut ekj nich mea een Velangen no hab." Anyways, Paulus sajcht, hee wudd sikj nich mea woagen von sest waut to räden, aus von daut, de Wuat un Woakjen, waut derch de Tieekjens un Wunda un Krauft von Gott sienen Jeist jeschauft hauden. Aposteljeschicht 1, Varsch 8 sajcht hee: "Oba hia sajcht Jesus to siene Jinja: Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen. Un jie woaren miene Zeijen sennen, en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt." Ieescht hauden see sikj bemoakjt, en dise Stow wia eene groote Häad Menschen doabennen. Un aus de Heilje Jeist ieescht raufkjeem aun dän Pinjstdach, aus de Heilje Jeist raufkjeem, muaken see de Däaren op, jinjen rut un fungen aun gaunz op un frie to prädjen. Un dän Dach neemen 3000 Seelen sikj too to de Jemeent. Un daut sajcht, dee bleewen uk bestendich en de Lia un toopkomen. Soo eene groote Veendrunk, waut de Heilje Jeist en ons Läwen moaken kaun. Wan wie ons ieescht uk han veleicht soo jetalt aus: "Oh, ekj wudd mie daut nich woagen, ekj wudd daut nich vestonen, ekj kaun nich mea de Wieed fa soont." Oba wan de Heilje Jeist, wan wie dän loten, dee äwa ons komen, dän aunroopen doatoo, dan kjenn wie daut. Un jieda eena kaun daut dan. Soo daut daut äwa de gaunze Welt vespreet woat. Jesus sajcht ons, wie aus irdische Mana ooda Elren, wie weeten goode Dinja to jäwen to onse Kjinja. Wie wudden dee nich een Steen jäwen, een Broot froagen ooda soo wieda. Un hee sajcht, Gott, woo väl mea well hee ons dän Heiljen Jeist jäwen, wan wie doano froagen? Soo daut sien Velangen es, aules waut wie derwen doonen, es am froagen, hee woat ons fellen met dän Jeist. Daut es, hee jeft dän Fräd, daut to doonen fa ons. Un dan, wan wie dän Jeist en ons han, dan fangt et aun to bewiesen met de Frucht, waut dan rutkomt von ons Läwen. Woo wie ons vehaundlen doonen, de Dinja, wie doonen ooda nich mea doonen. Oba et fangt aun kloa to seenen to sennen, daut hia es eene sea kloare Veendrunk en dise Persoon äa Läwen jeworden. En Galata 5, Varsch 22 derch 24. Hia sajcht hee, hia sent dän Jeist siene Frucht. Wan jie dän Heiljen Jeist en junt han, hia sent Dinja, waut wie sellen aunfangen to seenen to sennen. Hia sent de Dinja, waut hee schaufen deit en junt. Hee sajcht, dän Jeist siene Frucht es ieescht Leew. Veleicht es et ieescht schwoa jewast fa junt Leew to bewiesen to aundre. Hee sajcht, de Jeist, dee jeft ons daut. Daut es eent von de Frucht von dän, dee jeft ons Leew. Fräd, Freid, Jeduld un Frintlichkjeit, goot jesonnen to sennen, Gloowen, mau rajcht daut wie Gloowen han, daut wie ons kjennen stoakj sennen em Gloowen, daut es een Jeschenkj derch dän Jeist. Sajcht Jelindichkjeit, Selfstbeharschunk, daut wie ons selfst kontrollen kjennen äwa de Dinja, waut de Fient ons well sennen auntokopplen. Sajcht, jäajen soone Dinja, jäajen soone es daut Jesaz nich. Derch dise, aul dise Jeschenkjen, waut wie kjrieen derch dän Jeist, de Frucht, waut to bewiesen es. Hee sajcht, derch soont, doa es kjeen Jesaz fa soont. Sajcht, dee, dee Christus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoften toop jekjriezicht. De oole Persoon es dan doot. Du best nu dan eene gaunz niee Persoon, niee Kreatua. Du best gaunz nie. Du hast eene niee Jesennunk, du hast een nieen Wajch, woo du kaust Leew bewiesen, du hast een nieen Wajch, woo du die freien deist, waut du fa Fräd hast en die. Dit es aules een Jeschenkj, waut wie kjrieen von dän Heiljen Jeist. Daut es daut Frucht, waut dan ut ons Läwen rutkomen deit, wan wie daut verhäflichen, Gott woaren haben kunnen. Hee deit ons uk teekjnen. Foaken ha wie, besondasch wie aus Mennoniten ooda Plautdietsche, wie haben foaken jehieet von daut Moltiet, waut kjemt, daut woat sea grulich sennen un woat sea, sea ea toogonen un woat eene sea, sea schwoare Tiet sennen un wie hopen aula, daut wie nich derch daut Läwen brucken. Un von daut hia wie foaken, ekj weens ha, aus ekj oppwoss, un foaken von soont jehieet, nich krakjt daut miene Elren sikj grulen deeden doafäa, besonda daut dee emma von soont räden deeden, oba bloos bie oppwaussen un dan hia foaken von daut Moltiet. Dit es daut, waut wie nich wellen. Un daut es uk soo, wie wellen daut nich. Oba doa es uk noch een Tieekjen, waut doa stoakja es aus daut Moltiet, un dit es de Heilje Jeist. En Efeesa 1, Varsch 11, 12 un 13, un dan uk noch en Kapitel 4, Varsch 30, oba Efeesa 1, Varsch 11 aunfangen sajcht hee: En Christus haud hee ons em Verut bestemt, siene Oawen to sennen, soo aus hee daut jeplont haud. Un hee fieet aules ut, soo aus hee daut well, soo daut wie, dee wie opp Christus hopten, de ieeschte wieren, dee siene Harlichkjeit lowden. En de 13. Varsch sajcht hee: Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Sajcht hee, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Wan jie een Tieekjen haben von dän Heiljen Jeist, dan kaun nich noch Moltiet äwajestampelt woaren. Wan Gott die eejnen deit, hee sajcht, du best dan jetieekjent von Gott met dän Heiljen Jeist. Dan Kapitel 4, Varsch 30 sajcht hee: Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich, wiels dee Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons eejent. De Garantie fa dän Dach, ooda de Garantie, daut dee Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. De Heilje Jeist, ieeschtlich sie wie jetieekjent met dän, soo daut wie Gott jehieren. Un hee sajcht, wie sellen dän Jeist, dän sell wie nich beleidjen. Daut meent soo väl, daut wan du en dien Läwen waut Dinja waut doonen un du weetst veleicht, daut et nich rajcht es fa die, doamet to kloaren ooda soo, un ennalich feelst du, daut Gott klopt aun un sajcht: Hey, doo nich, bliew wajch doavon. Dit es, waut de Heilje Jeist schaufen deit en ons. Sea foaken wiest hee ons, waut wie nich sellen doonen. Ooda veleicht hast du irjentwäm, wäa die Help fälen deit, ooda veleicht hast du eene Persoon, waut fält von Jesus to vetalen, un du feelst daut soo stoakj, dien Hoat fangt aun to bumsen, un du wurscht sellen waut sajen, un du wajchst die daut veleicht äwa meist nich, un soo. De Heilje Jeist, dee schauft dee Wäaj en ons, om ons wiesen, wua wie sellen ooda nich sellen Deel aunnämen. Hee sajcht, de Heilje Jeist, hee schauft en ons en dän Wajch. Hee sajcht, dän sell wie nich beleidjen. Daut meent soo väl, daut wan wie daut feelen doonen, daut hee deit ons wiesen aun Dinja, wua wie sellen Deel aunnämen ooda wajch von bliewen, daut wie doa no horchen doonen. Hee sajcht, beleidicht dän Heiljen Jeist nich. Wiels dit es Gott sien Tieekjen, daut hee ons eejent, un de Garantie, daut wie daut woaren kjrieen, wan de Dach es komen, daut wie hia woaren rutjerat woaren. Daut es een wichtjet Dinkj, ekj jleew, de Menschheit, de gaunze Menschheit wudd veleicht kjeen bäta doonen en dän Stekj, daut wie woaren dolla horchen, wan de Jeist ons aunkloppen deit. Un derch dit uk, wan wie dee Dinja kjennen doonen, wan wie ons daut lieren kjennen, wie doonen dän jehorchen, derch dit fang wie aun, de Fräd to kjrieen en ons, daut wie sent loosjekoft von de Sklow, ooda wie sent nich mea een Sklow aun de Sind un aun Doot, wie sent loosjekoft von daut Jesaz von de Sind, derch dän Jeist. Reema 8, Varsch 2 sajcht et dit: De Jeist, dee derch Christus Jesus Läwen jeft, haft mie derch sien Jesaz von de Sind un dän Doot sien Jesaz frie jemoakt. Soo, daut es een nieet Jesaz. Du best nu nie jebuaren, nieet Jesaz, nieet Läwen. Heilje Jeist en die, hee sajcht, hee haft die loosjekoft, ooda frie jemoakt von daut Jesaz un de Doot, waut doa kjemt von Sind. Wie derwen nich mea aun daut Jesaz vesklooft to sennen. Hee haft ons nie jemoakt. Derch sien Läwen, ooda derch Christus sien Läwen hab wie daut jejäft jekjräajen, aus hee hia wajch wia, un trigj no sienen Voda, daut wie daut dan dän Heiljen Jeist kjrieen, sajcht, derch dän Jesaz, waut hee ons dan derch dän Jeist jeef, sent wie loosjemoakt worden von daut Oole. Un dan deit hee doaderch, deit hee ons emma dolla un dolla soo moaken, aus waut Jesus selfst es. Wan de Heilje Jeist, dee kjemt rauf, un dee haft en ons jewont, om ons dolla soo moaken, aus waut hee wia. Daut es de Jeist, de Heilje Jeist, dee waut Poat von de Dreeeenichkjeit Gottes es. Soo, wan daut en ons wont, daut halpt ons emma dolla un dolla soo to woaren, aus waut Jesus selfst wia. Un fa ons, besonda ons aus Dietsche, es daut een schwoaret Dinkj to sajen, fa wan wäa sajcht: "Oh, du jleefst, du best heilich?" Well, feelen doo ekj mie dan niemols nich, no daut ekj heilich sie. Oba wan Gott sien Wuat daut sajcht, dan kaun ekj doajäajen strieden. Hee sajcht en 2. Korinta 3, Varsch 18: De Jeist, dee deit ons emma dolla un dolla soo moaken aus Jesus, un Jesus wia heilich. 2. Korinta 3,18 sajcht: "Oba nu es de Dakj von onse Uagen jenomen, un wie seenen dän Herrn en siene Harlichkjeit." Daut es soo, aus wan wie en eenen Spieejel kjikjen. Es interessaunt, waut hee sajcht, daut de Dakj es wajchjenomen, wie kjennen nu seenen, daut es, aus wan wie em Spieejel kjikjen, wan wie am seenen doonen. En siene Harlichkjeit ons harlicha un harlicha moakt. Daut deit de Herr, de Jeist, dee de Jeist es. Du kaust die nich selfst harlicha un harlicha moaken, oba wiels dee en die wont, un dee es harlich, hee moakt die harlicha un harlicha, soo aus wan wie ons loten rejieren von dän Heiljen Jeist. Un dan, wan wie daut loten doonen, daut hee en ons schaufen kaun, es daut, dan woa wie toop, aul de Gleubje, dan woa wie een Poat aun sien Kjarpa, aun dän Tempel Gottes, dan sent wie aula toop een Poat doaraun. Wan wie dit loten, dit es een Plon, daut es interessaunt, woo Gott dän Plon jemoakt haft, wäajen wie haben daut emma soo, wie wellen proowen daut opp eene Städ to brinjen, wua wie ons, veleicht haben wie aul dee Dinja, waut wie ever jedonen haben, haben nu aul jefroacht om to goot hoolen. Nu feel ekj mie soo, nu sie ekj goot, nich? Un wie haben Dinja, wua wie ons, en ons selfst denkjen, okay, ekj woa aule Sindach no Kjoakj foaren, nu feel ekj mie soo, nu sie ekj goot. Ooda ekj woa emma bäden ver däm Äten, wan ekj zemorjes oppsto un schlopen go, nu sie ekj goot. Foaken kjenn wie ons selfst bat doa brinjen, daut wie jleewen, wie sent nu goot jenuach doafäa. Un doch, wie sent noch, soo to sajen, noch to nuscht to brucken, buta de Heilje Jeist en ons deit de Oabeit. Oba wan ekj daut noch mau bloos aul dise Dinja doo, dan haft daut noch kjeen Jenoten aun ons. En Efeesa 2, Varsch 22, ooda 19 bat 22. Hia sajcht hee, daut de Jeist, dee moakt ons een Poat von, un daut wie kjennen deelnämen aun Jesus, aun sien Kjarpa, un daut wie een Poat aun am haben. Dee sajcht en dän 19. Varsch aunfangen, Efeesa 2, sajcht hee: "Dan sent jie nu nich mea framde Waundra, oba Metbirja met de Heilje un Jlieda aun Gott siene Famielje. Dee opp de Aposteln un Profeeten äaren Grunt jebut es, wuaraun Jesus Christus selfst de rajchta Akjsteen es, derch dän de gaunze Bu toop helt un wausst, soo daut et von onsen Harn eenen heiljen Tempel jeft. En däm sent jie uk nenjebut, soo daut Gott em Jeist eene Woninj haft." Wan wie nich jleewen, daut wie ons kjennen secha sennen, aus wie wadajebuaren sent, ooda aus wie bekjieet sent, daut wie kjennen ons secha sennen met wua wie han doonen, wan wie stoawen doonen. De Schreft es gaunz voll doavon. Hee sajcht hia soo, de Grunt, waut jebut es worden, wua Jesus de Akjsteen es, daut dis Jeist, dise Oabeit en ons, Derch am helt dise gaunze But toop, oba wie sent dan met nenjenomen, soo daut daut von onsen Harn een gaunz een heiljen Tempel jeft. Daut jeft nich een von, hia soo von Lighthouse, een von, wua wie sajen, Ooltkolonia, Rheinlända, ooda von de Catholics, ooda woo emma. Daut jeft nich, daut doa mearere veschiedne Tempels sent. Äwa de gaunze Welt, daut es en däm Faul von de Kjlia, Sproak wie vetalen, waut von de Kjlia wie sent, Sproak wie vetalen. Jieda Persoon, waut doa wadajebuaren es, es Poat aun disen Tempel, aun dise Famielje. Aula toop jeft daut mau eene Famielje. Un daut es uk fein, wan wie veschiedne hia soo haben, daut wie kjennen, waut ons veleicht de Sproak ooda waut emma ons soo maklich es, waut wie best vestonen kjennen, daut wie doa kjennen Deel aun nämen, wie haben nich aula deselwje Sproak, soo daut es needich, daut doa veschiedne sent en dän Stekj, oba aule Persoonen, waut doa gleewich sent, äwa de gaunze Welt jehieren to dise eene But. Daut es een Tempel, een heilja Tempel. Un hee sajcht, de 22. Varsch, en dän sent jie uk nenjebut. Jieda eena, waut Jesus haft aunjenomen aus perseenlicha Herr un Heilaunt. Jieda eena, waut daut haft aunjenomen un nu doano läwen deit, daut de Jeist en ons deit, waut emma doa fält to doonen. Hee sajcht, doa sie wie nenjebut, soo daut Gott em Jeist eene Woninj haft. Hee haft nich een Deel, väle veschiedne, daut es eene. Un dit es, waut de Heilje Jeist en mie un die deit, soo daut wie doa kjennen uk mank nenjebut sennen. Nich wiels ekj ooda du haben jenuach ooda goode Dinja jenuach jedonen, ooda wie haben äwaraul jenuach Dinja jedonen, ooda veleicht uk nich, wie haben nich deeljenomen aun schlajchte Dinja, waut emma. Daut es bloos de Jeist, waut en ons de Oabeit kaun doonen, daut de Frucht aunfangt rut to komen, daut wie deelnämen doonen aun dise eene Woninj. Un veleicht haben wie uk soone Dinja, wua wie veleicht sajen, ekj kaun daut bloos nich vestonen, waut emma hia es daut, ekj weet, de Schreft, dee sajcht daut, oba ekj kaun daut bloos nich bejriepen, ekj weet nich, waut dee meent. Oba de Heilje Jeist, dee halpt die met daut. De Heilje Jeist, dee deit en die, Efeesa 3, Varsch 5, hee deit en die daut kloa moaken, waut Woarheit es. Daut wie ieescht aul sajen, de Heilje Jeist, dee deit daut kloa moaken. Efeesa 3, Varsch 5, dee sajcht, dit wia de Menschenkjinja en friejre Tieden, daut es soon verhäa, es noch nich soo väl, veleicht de Israeliten ooda de Gleubje noch nich soo vestreit wieren ooda nich soo vesklooft wieren. Hee säd, en friejre Tieden nich soo kloa jesajcht, aus siene heilje Apostel un Profeeten daut nu derch dän Jeist haben. Aules de Dinja, waut doa verhäa jeprofezeit wieren, un doa von de Dinja, dee waut doa profezeien deeden, dee wisten nich von waut see doa verhäa jesajcht hauden. Dee säden, fa wanea es daut, ooda waut meent dit? Wia nich fa an jemeent, soo see kunnen nich mol vestonen, waut et soo rajcht wia. Hee sajcht, en friejre Tieden wia et nich soo kloa jesajcht, oba nu, nu daut de Heilje Jeist es utjegoten worden äwa de Welt, un siene heilje Apostel un Profeeten, hee sajcht, nu, derch dän Jeist haben see daut kloa. Wie hauden daut dan nich soo kloa, aus waut wie daut nu kjennen haben derch dän Jeist. Hee deit de jeheemne Dinja von Gott openboaren to ons, daut wie nich en de Onkloaheit bliewen dan. Hee jeft ons väl Fräd em Hoat derch sienen Jeist. Een Poat von wäajen hee wiest ons, waut Woarheit es, un moakt daut kloa to ons, wäajen dan kjenn wie Fräd haben äwa de Sach, aus wie wadajebuaren sent ooda nich. Kjenn wie de Kloaheit haben, aus wie to am jehieren doonen ooda nich. Oba hee jeft ons Fräd em Hoat. En 1. Tessalonicha 1, Varsch 6 sajcht hee: Jie haben ons, dän Herrn Jesus, toom Väabilt jenomen. Ons en dän Herrn Jesus toom Väabilt jenomen. Jie haben daut Wuat met Freid oppjenomen, wan jie uk väl doaderch lieden musten. De Heilje Jeist jeef junt de Freid doatoo. Soo, foaken uk, wan de Dinja sent, kjennen sent kloa jemoakt worden, ekj hab uk Läwen en de Sechaheit, un dan komen de schwoare Tieden, waut dan? Woo kjenn wie hia dan met doonen? Hee sajcht, de Jeist, dee jeft ons eene Freid doatoo. Nich, daut ons daut saul scheen gonen, wan wie woaren lieden motten, oba ennalich kjenn wie stell de Freid haben, wäajen wie jehieren Gott, wie sent jeteekjent met sienen Heiljen Jeist, aus eene Garantie fa wan daut doa komen deit, wie woaren hia rutjerat woaren. Wie kjennen stell eene Freid haben doatoo, wan wie uk woaren lieden motten. Hee sajcht, daut dis Jeist, dee jeft ons dise Freid. Sajcht, de Heilje Jeist, dee jeft daut to ons, daut wie de Freid kjennen haben. Un de Jeist en ons, De Heilje Jeist, dee sajcht uk met Jesus toop, ooda met Johanes toop, aus dee en Openboarunk 22 sajen deit. Aus hee sprakjt, aus met daut gaunze Buak schriewen, dan sajcht hee, du, komm, Herr Jesus. Wäajen Johanes haft nu gaunz kunt seenen, waut aules noch saul passieren en de Tookunft, un hee sajcht, komm. Un en Openboarunk 22, Varsch 16 un 17, sajcht hee: Ekj, Jesus, hab junt mienen Enjel met dit Zeichnis fa de Jemeenten jeschekjt. Ekj sie de Wortel un komm uk von David sien Staum. Ekj sie de schienende Morjenstiern. Un dan sajcht et hia, de 17. Varsch, un de Jeist un de Brut, wie sent de Brut, wan wie toom jehieren dan. Wan et en de Schreft rät von Jesus siene Brut, daut meent de Kjoakj, daut meent wie, daut wie wadajebuaren sent. Hee sajcht, de Jeist un de Brut, dee sajen: Komm. Un wäa daut hieet, dee saul uk sajen: Komm. Un wäm darscht, dän lot komen. Un wäa doa well, saul daut Läwenswota omsonst nämen. Hee sajcht hia soo, hee sajcht nich, daut schwoare Tieden sent goot fa die, ooda hee sajcht hia nich, daut du saust verwoats kjikjen met eene Freid, daut doa woaren schwoare Tieden sennen. Wan dit es aum Enj von daut Openboarunk-Buak, wua wie haben aule Sorten jehieet un jelieet von woo schwierich daut woat sennen. Oba hee sajcht, de Jeist un siene Brut, dee woaren dee Freid aun sikj haben un dan woat et komen, daut dee woaren sajen: Komm. Woaren dee Freid kjennen haben. Woo foaken hab jie veleicht selfst enne Jedanken jehaut ooda von aundre jehieet sajen: Oh, mie grult daut sea fa daut Enj. Foaken hab wie dan soone Jedanken, daut aule Dinja, waut hia soo en daut Openboarunk-Buak jeschräwen es, woo grulich daut saul sennen, wie fangen ons aun to grulen fa daut. Un daut woat uk jreslich un grausam sennen. Oba hee sajcht, de Jeist un siene Brut, dee woaren, even dan woaren see sajen: Komm. Wan dee weeten daut, de Tiet, waut wie hia woaren derchmoaken, un dan woo schwoa, un dan woo schwierich, waut no däm komen deit, es sea väl bäta aus waut wie hia nu haben. Soo, Lieden, woo daut krakjt loten woat fa jiedrem eena, weet nuscht nich von. Oba soo schwierich aus daut loten deit, wie kjennen stell sennen, waut doa komen deit, es bäta. Soo, de Brut un de Jeist, dee sajen to Jesus: Komm. Un wie kjennen dee Sechaheit haben, dee Freid en ons haben, om sajen, Jesus, en Johanes Kapitel 14, hee sajcht: Ekj sie verop jegonen, om junt eene Woninj moaken. Hee sajcht: Wan daut nich soo wia, haud ekj junt daut jesajcht. Oba wiels ekj sie verop jegonen, om junt eene Woninj moaken, woa ekj trigjkomen, om junt uk holen doa han, wua ekj sie. Oba hee sajcht en de 6. Varsch, daut Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un kjeena woat no däm Voda komen buta derch am. Wie kjennen proowen un schaufen un doamet sennen to kloaren, soo sea aus wie wellen, un ut ons selfst, wie komen noch nich han. Bloos derch Jesus Christus es de Däa toom no däm Voda komen. Un dis Jeist, waut wie dan kjrieen, wan wie no am komen dan, hee un dee freit sikj uk toom trigjkomen wada no Gott un bie Jesus sennen, wua hee es. Dit es eene Tiet, fa mie un die es dit eene Tiet, eene sea, sea scheene Tiet, wiels de Tiet es noch de Jnodentiet. Un daut wie läsen, daut en de friere Tieden, wua veleicht noch nich soo väl Jäajenstaunt wia, doa wort et lang nich soo kloa doavon jerät ooda erkjläat, aus waut wie vondoag haben derch dän Jeist. Wie kjennen ons freien met dän Jeist en ons un sajen: Komm. Un hee sajcht hia: Wäm doa darscht, dee saul komen. Wäa doa well, dee saul daut Läwenswota omsonst nämen. Hia woascht du nuscht nich kjennen too doonen. Aus dee dän Pinjsten fieren deeden toom ieeschten Mol aus Gleewje en Jesus, daut wia een Heljedach aul von verhäa fa de Juden, oba nu, dis Dach, waut de Heilje Jeist utjegoten wort, de gaunz ieeschte Dach, doa haben wie een sea, sea scheenet, kloaret Väabilt von kjrieen, woo verhäa, woo see Angst hauden un hauden sikj mau rajcht beschloten en de Stow, soo daut dee kjennen nich wada kjennen nenkomen. Un aus dit ludet Wint, dit Rauschen nich äwa an komen deed, daut dee soo aus Fia Tung opp an saten deed un de Heilje Jeist daut aun an aunkomen deed. Opp eemol worden de Däaren aul opjemoakt un see jinjen brow. Un verhäa wullen see sikj nich väl to sajen, nu kaun Petrus sajen, un Jesus, dän waut jie han jekjriezicht, hee nemt dee aula met aun, dee waut veleicht sent mank de Häad jewast un han jeschräajen, kjriezicht am, kjriezicht am. Hee sajcht, dän waut jie jekjriezicht han, von dän räd wie hia, dän sien Jeist, aus hee wada deed. Un see proowen an to spotten, sajen, oh, dee han bloos aula väl to väl jedrunken. Un Petrus sajcht, Klock es noch mau 8:30 zemorjes, ooda 9:30, waut daut dan es jewast. Noch tiedich zemorjes, sajcht hee, hia haft noch kjeena nich jedrunken. Dit es de Krauft von dän Heiljen Jeist, waut hia soo deit. Waut hia oabeiden deit. Soo, de Heilje Jeist, dee deit ons ieeschtlich, hee veseent ons met Gott, met Jesus, daut wie een Poat sent aun siene Famielje, aun sien Tempel. Hee deit ons doa een Poat aunmoaken. Hee deit onse Uagen, ons jeistlich, onse Uagen opmoaken, soo daut wie weeten, wäa hee es un daut hee es jekomen om ons to raden. Un hee lieet ons mau rajcht de Dinja, waut Jesus haft beläft, un de Krauft, waut hee von räden deed, wua hee met jekomen wia, daut hee ons daut uk jäwen deed. Un hee sajcht, daut hee moakt daut soo, daut wan wie ons hanjäwen doonen, soo aus Paulus sajcht en Galata, hee sajcht, daut es nich mea ekj, waut doa läwen deit äwahaupt. Hee haud sikj bekjieet, hee haud sikj hanjejäft, hee sajcht, daut es nich mea ekj, waut doa läft, daut es Jesus, waut en mie läft. Hee jeft ons daut, daut hee en un derch ons läwen deit. Hee brinjt ons derch dän Jeist en soone Städ nenn, wua wie uk kjennen sajen, wan sikj daut uk grulich hieren deit, waut noch komen saul. Veleicht sent doa Dinja, waut en jun Läwen aungonen deit, waut doa nich leicht sent. Veleicht jeit hia wäa derch eene schwoare Tiet, wua see denkjen, du weetst nich, waut ekj derchgonen doo. Un daut es uk soo, ekj weet nich. Un ekj kaun uk nich sajen, wan ekj irjentwaut Besondret Schwoaret beläwen wudd, woo daut wudd aula krakjt utoabeiden en mien Läwen. Oba ekj kaun junt sajen, daut Jesus haft jesajcht, daut wan hee hia wajch, daut hee wudd een Halpa schekjen. Un hee säd, daut es goot fa junt. Daut ekj trigj nom Voda doo, daut jie dän Halpa kjrieen doonen. Wan daut meent, daut ekj un du, jieda eena, waut Jesus aunjehieren deit, han perseenlich een Halpa en ons dan. Toom ons derch de Dinja halpen, wua wie gonen doonen. Ekj well nich sajen, daut daut woat leicht sennen un wie woaren lachen un juchen un sajen, dit jeit scheen, daut daut soo domm jeit. Oba de Jeist woat en jiedem eenen perseenlich doaderch halpen. Un doa kjenn wie sea grooten Troost rutnämen un onse Hopninj gaunz voll opp dän saten un sajen, wan daut uk schwoa es, ekj hab een Halpa, een perseenlicha Halpa. De Gardienen doa em Tempel wieren twei jeräten, aus Jesus jekjriezicht wort, soo daut wie jieda eena von ons direkt kunnen no Gott komen, daut wie nich derwen no een Priesta gonen, soo aus de ieeschte emma musten, daut wie bloos derch dee kunnen onse Fäla ver Gott brinjen un no Vejäwunk froagen ooda soo. Wie han, jieda eena von ons haft direkt eene opne Däa toom no am komen. Un de Jeist, dee woat ons halpen en soone Dinja, toom ons lieren, woo wie äwahaupt wudden sellen ver Gott komen. Un wan wie daut uk nich mea weeten, wan onse Tieden soo schwoa sent, daut wie nich mea weeten, woo wie sellen wieda komen. En Reema 8, Varsch 26 sajcht hee, daut de Jeist, dee brinjt, wan wie uk motten met Jrämen stonen, weet nich mea, woo wie sellen sajen, ver Gott komen. De Heilje Jeist, dee kjemt ver Gott un deit enstonen fa ons. Doavon hab ekj eene groote Freid äwa, wan wie denkjen aun Pinjsten, waut doa passieet es. De Heilje Jeist es jekomen. Fa mie un fa die, daut wie perseenlich een Halpa haben. Daut wie nich derwen sennen utwendich derch dit Läwen to komen un hopen, een Dach woat daut goot sennen. Oba de Jeist, dee deit aun mie un aun die schaufen, soo daut wie kjennen läwen, soo daut Gott daut jefaulen deit, un daut wie kjennen fa am uk Goawen nenbrinjen, soo to sajen, wan wie aundre doavon vetalen, waut Jesus haft fa ons jedonen perseenlich. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes un wie wellen ons noch eemol bedanken aun die, Herr, daut du hast dien Heiljen Jeist jeschekjt. Daut du hast am eene Woninj jejäft en onse Hoaten, wan wie ons hanjäwen to die, daut wie kjennen derch am een Poat nämen aun dien heilja Tempel. Daut wie kjennen Poat nämen aun diene Famielje derch am. Onen am, wie weeten, Herr, dan wia wie veloaren. Wie weeten, daut wie kjennen nich selfst goot jenuach sennen. Wie kjennen nich selfst jenuach goode Dinja doonen. Wan wie ons dan selfst loten, ooda wan ons dan selfst jeloten woat, dan weet wie, daut onse Hoaten, dee velangen foaken beese Dinja mau rajcht. Oba derch dien Jeist kjenn wie eene gaunz niee Persoon sennen, daut wie kjennen derch am no die komen. Wie danken die uk, Herr, daut du hast jesajcht, daut en jieda eena, waut du nu froagen deist, best du wellich too, dän Heiljen Jeist to jäwen. Soo, dankscheen fa daut, Voda. Un soo uk, wan wie von hia gonen, dan wurscht du met jiedrem eenen sennen derch de Wäakj. Un soo von hia uk wieda en ons aula emma denkjen halpen, wan wie uk derch Dinja gonen, waut veleicht schwoa sent, wie nich mea weeten, woo wie doa woaren derchsaten, oba daut du ons wurscht derch dien Jeist dee Fräd jäwen, toom weeten, daut du hast Bätret, waut doa komen deit. Daut dit nich aules es, waut du hast, oba daut du noch fa ons jiedrem eene perseenelje, besondre Woninj reed jemoakt woat em Himmel. Daut wie ons doafäa freien kjennen. Soo, dankscheen, Voda, fa dise Tiet un fa dien Wuat. Uk daut wie kjennen soo väl lieren von dien Jeist un wäa hee es un waut siene Oabeit es en ons un derch ons. Soo daut wie weeten dan, waut wie to doonen haben, mau rajcht. Aus een Poat von diene Jemeent. Soo, dankscheen, Herr, fa dien Wuat. Wurscht du jiedrem eenen rikjlich säajnen. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.